Tipemphere. Lilemekezeke dzina la inu Mulungu wakumwambamwamba. Mmamawa wabwino, pamene mwadzutsa mpingo wanu wa iwo amene akhulupirira dzina lanu, mpingo mosalingana ndi chipembedzo, mpingo mosalingana ndi denomination ya mtundu uliwonse, msonkhano wa mtundu uliwonse wa ku dziko wosonkhanitsidwa ndi mayina a mipingo, koma mpingo wosonkhanitsidwa mu dzina lanu. Muudalitse mawa uno ndikuwuyikiza mdzanja lanu pamodzi ndi ine pamene mukutikonzekeresa kutidziwisa chinthu choopsachi chimene chikuchitika ku dziko la mdima, chikuonekeranso ku dziko limene ife anthu tikukhalako. Lemekezekani mu dzina la Yesu Khristu, amen. Ndi nthawi yabwino imene Mulungu wakumwamba wakonza kuti inu ndi ine tikathe kutsegulana maso ndi kudziwitsana chinthu chimene chikuchitika pakadali pano. Ana a Mulungu, tisaganizire kuti zinthu zikuyenda monga mmene inu ndi ine tikuganizira. Mulungu wafika pamalo ake oyenerera pamene akuyamba kutifotokozera ife ana ake kuti tikakhale anthu ozindikira ndi kutichapa m'maso pa chochitika chimene chikuchitika ku dziko lapansi. Ife atumiki amene tikutumikira Mulungu tikuthandizidwa ndi mzimu wake, mothandizidwa ndi mzimu wakewo kuti tikayesenso kuwunika zinthu zimene zikuyenera kuti zikawunikidwe. Lero ndimafuna inu ndi ine tikawunikirane chinthu choyipa kwambiri ndi choopsa chimene chikuchitika. Kumpembeza Mulungu timafunika tizimpembeza mu mzimu ndi choonadi, ndipo nthawi yakwana, ana a Mulungu, tisadafotokozere chimene tikufuna tikakambirane lero. Nthawi yakwana yakuti opembeza Mulungu asasogozedwe ndi chipembedzo. Ambiri amene tikukhulupirira ndi kuteteza zipembedzo zathu ndi kuchita nkhondo ya zipembedzo tikhumudwa posachedwa, chifukwa Mulungu amene sazayitana munthu, Mulungu amene sakunsankha munthu chifukwa cha chipembedzocho, koma chifukwa chakuti munthuyo wazisankhira yekha kuyenda mchoonadi ndi kutsata Baibulo lokha ndi mawu okha a Mulungu. Pamene Mulungu akusankha mpingo wake kanyengo akaka, ambiri amene timayenda mu chisankhidwe chakuti mipingo idatisankha tikhumudwa posachedwa. Ngati pali nthawi imene ana a Mulungu tikuyenera kubwerera kuchoka ku zimene tinali ndi kubwereranso kwa Mulungu, nthawi yake ndi inoyo. Yakwana nthawi yakuti timpembedzedi Mulungu mokhulupirika. Ana a Mulungu, tonse tikudziwa bwino kunena kuti Yesu Khristu atabwera ku dziko lapansi, nthawi inamkwanira yoti anyamuke apite kumwamba, kumene timadziwa kuti anakakhala pa mpando wachitetezero komanso ndi kupereka nthawi kwa munthu kuti akatembenuke ndi kulapa. Zoona, dziko tikulionali likupita kumalechereche akutha, ndipo tonse tikuyenda ulendo okasonkhana pa mpando wachiweruzo, mpando wa Mulungu, pamene akapereke mphoto ya munthu ku dziko lapansi. Tsiku lowawa lopweteka kwa anthu amene adaona ngati kulalikidwa mawu a Mulungu ndi kukhulupirira Mulungu ndi kusiya machimo chidali chinthu chopanda pake, chikadziwika kuti chinali chapake, chifukwa tsikulo likuyandikira ndipo likudza, ndipo palibe munthu amene ati alipambukire kulamanja kapena kulamanzere. Tsiku lilidza ndithu, ndipo pamene tsiku limene lili kuyandikira kudza, likudzera kwa ine, likudzera kwa inu amene sitinazikonzekeretse bwino. Zoona, pa mpando wachiweruzo umene iye uja adakakhala, uthenga ochokera ku mzimu wake pamodzi ndi angelo, tikamapemphera, tikamayenda m'mapululumu ndi kufunafuna nkhope ya Mulungu, mauthenga amene ine mtumiki wanu ndikulandira ndiwo nditsimikizira kuti posachedwa pompa lipenga lilira. Lokwangula dongosolo la ana a Mulungu ku dziko lapansi pokwatulidwa ndi iye, iwo okha amene ati achite bwino. Koma chithunzithunzi chimene ndikuchiona mu mzimu popemphera, ana a Mulungu, ndichomvetsa chisoni kwambiri. Ndiko kutsala kwa anthu ochuluka amene otsalawa azitsala koma ali m'manja, ali m'ma-airport, ali m'ma-depot oyenerezeka kuti kunyamuka akadatha kunyamuka. Ndipo ambiri amene ati atsale azitsala koma zikwangwani za basi zakwawo ataziona. Ambiri amene akuonekera kutsala sakuoneka okhawa akunja amene sadakhalepo pamene pali mawu a Mulungu, ayi, koma ambiri omvetsa chisoni amene akumakuza chisoni cha ine mtumiki wanu mpemphero mwakuonetsedwa ndi Ambuye, ndiko kutsala kwa anthu amene mkakhalidwe kawo amadzitcha iwowo Akhristu, opezeka m'magulu mmene mumachitika za Mulungu. Amenewa akutsala ambiri. Uthenga umene Mulungu akutipatsa ndakuti tiyeni tilalikireni uthenga wabwino kwa inu atumiki, komanso kwa ife amene sitilalikira uthenga wabwino koma timakhulupirira mu uthenga wabwino, pokonza njira zathu zachikale zachikunja ndi kubwerera kwa Mulungu, tichite msanga, chifukwa ambiri amene akuonekera kutsala ndiwo amene anakhala kale m'malo monyamukira koma sadakwaniritse dongosolo lachofunikiracho kuti anyamuke. Mpingo wa Mulungu, tiye tizindikire kuti masiku akubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu tsopano akuyandikira kwenikweni, kuti tsiku lina lililonse munthu akhoza kukhumudwa kwambiri akumaona kuti mkwatulo wachitika ndipo ana a Mulungu apita. Likhala tsiku lomvetsa chisoni bwanji kwa inu amene munaziyenereza kuti mukupemphera ndipo mukuchita zinthu za Mulungu ndi kuzionetsera pakati pa gulu la anthu ambiri kuti munali anthu okhulupirira, munali anthu opembeza, koma mukutsala osapita kamba kakumpembeza Mulungu mwachinyengo, mosakhala mmene inu mukufunira, mosakhala mmene mzimu wa Mulungu akufunira, koma kukhala mmene inuyo mukufunira, kuyenda ndi Mulungu koma muli muzifuniro zanu, kupezeka pamalo a Mulungu koma mukuchita zimene inuyo mukufuna. Ndizo zimene anthu ambiri ziwatsalitse. Chotero tiye tiphunzire kukhala pa zinthu za Mulungu ndi kuchita chimene Mulungu akufuna pamalo pamene tili, rather than kukakhala pamaso pa Mulungu kapena kukhala pamene pakuchitika za Mulungu ndi kumachita zimene ifeyo tikufuna. Ambiri ochita zofuna zawo, apiringupiringu, atanyamula mabaibulo, ulendo wopita kumwamba ukuaphonya. Uthengawo kakupeza, m'bale wanga, tazindikira kuti chimene chikukuphonyetsa kupita kumwamba ndi zinthu zimene sizikuthandiza kanthu kalikonse, chifukwa zimene zakugwiriziza kuti uphonye kumwambazo ndi zinthu zimene nazonso zikutha. Mukaziyang'ana zikukutherani m'manja, zilibe kopita. Anzanu adali nazo zomwezo koma zidathera, sadalendere nazo moyo wosatha. Bwanji kuzitaya zimenezo ndikutenga moyo wathu kuupititsa kumwamba, kutenga moyo wathu kuupititsa kwa Yesu? Chinthu chimenechi chitichitira ubwino kwambiri. Uthengawo, wana Mulungu, ukundipasa chithunzi chakutsalira kwa anthu ambiri amene akamayenda mdziko limene lili lapansi anaziyenereza kuzipembezo, koma ndi opembeza ake a Satana amene adakakhalabe mzochitika za dziko lapansi, adakasanthulasanthula, adakachita masamu, adakalimbana ndi geometry kuti kodi dziko lapansi liyenda bwanji, tiligawa bwanji, tigawana bwanji malo, tigawana bwanji chuma, tiyenda bwanji mwa azimayi. Chomvetsa chisoni kwambiri ndi chakuti pamene tikufika kumapeto a nthawi yapansi pano, machimo ngati chisembwere, machimo ngati chigololo chakhala chakudya cha anthu ambiri opemphera m'matchalichi, m'magulu, m'ma WhatsApp, mu zinthu zosiyanasiyana mmene anthu timasonkhana nkumachita limodzi ngati kagulu. Satana mdierekezi waponya kwambiri tchimo la chigololo kotero kuti anthu akugonana. kusiyana ndi mmene adagonanirana kalekale. Uchimowu ukufulumira kwambiri, nawonso ukuchita limodzi ndi uchimo wa mowa, zinthu zimene zikuyenda mofala kwambiri. Ndipo uchimo umene akuti ukufananirana ndi zinthu zitatuzi ndiye chikondi cha pandalama, chimene munthu wambiri wokhulupirira akutero kuti, "Ambuye, anthuwa akukanika kundikhulupirira ine chifukwa mulungu wawo wakhala ndalama." Sizingadziwike bwino kuti tikupembeza ndalamayo, sizingadziwike bwino chifukwa kulibe chalichi chimene chidanena kuti, "Lowani muno muzipembeza ndalama." Koma chakhala chipangizo ndalamayi chimene chapanga substitute chilungamo cha Mulungu, chimene chanchotsa Yesu Khristu pamalo a mtima wanu, ndizo ndalama. Ndalamayi ikunena kuti, ndalamayi akunena kuti, ndalamayi ikupanga kuti munthu akanike kukhulupirira Mulungu, kapena kuti ndalamayi ikumpanga munthu kulephera kuchita chilungamo cha Mulungu, chifukwa chakuti ndalama yankhalira kutsogolo ndi akumavomera kutaya chilungamo koma kukhulupirira mu ndalamayi, akumavomera kuti asakhale olemekeza Mulungu koma ndalama ikhale patsogolo, akumakanika munthu kuti akakhulupirike pa Mulungu chifukwa cha ndalamayo. Anthu akuvomereza kutaya malamulo a Mulungu chifukwa cha makobiri. Now, ichichi chinthu ichi chikuthandizirana pamodzi ndi chisembwere, chikuthandizirana pamodzi ndi tchimo la mowa. Zinthu zitatu zimenezi zikupangitsa kuti anthu ambiri otchedwa opemphera adzikonda zimenezi koma ali pa tchalichi. Chimenechi ndi chimene tikunena kuti ulendowu ukuoneka ngati ukupita kumalechereche, kwakuti ambiri mwa anthu amene tidawakhulupirira kuti azasunga chilungamo cha Mulungu nadzayenda pamaso pa Mulungu aleka kuyenda pamaso pa Mulungupo. Tsopano limene likuwatsatira ndi kuwasogoza ndilo dziko lapansi, motsogozedwa ndi dziko lapansi, tikunena ndiyerekezi. Chifukwa chake nthawi yakwana yakuti mpingo wa Mulungu tizindikire kuti angakhale zinthu zikuoneka zothina chonchi, angakhalenso zinthu zikuoneka zokoma kwa anthu ena, komatu posachedwa Yesu akubwera. Mmene amanyamuka amanena kuti akupita kumwamba kuti akakonze malo. Tsono akukhalanso kudzanja lamanja la Atate, ndi chimene akuchita pamenepa ndicho chitetezero, kutetezera dziko lapansi, kulamulira angelo agwire mphepo zinayi zisawononge dziko lapansi. Komatu mu uthenga uwu chikuoneka ngati kuti Ambuye tsopano wafika poti achoka posachedwa pa mpando umenewu kutsikira ku dziko lapansi kuti adzata adzaweruze. Chiweruzo choyamba ndicho mkwatulo. Ambiri a anthu akutsala koma ali m'madepoti onyamukira pa ulendo opita kwathu. Sizimatanthauza kanthu kunyamuka nkufika pa depoti, koma ngati sunakwere chimene chikukakupititsa kwanu, ndi chimozimozi kuti sunanyamuke ulendowo. Mpingo wa Mulungu, zikuoneka ngati anthu takhutira kwambiri ndi mipingo yathu achilamulo, takhutira mchilamulo, nawonso mapente akhutira ndi chipente chawo, maperezobataliyani akhutira ndi chiperezobataliyani chawo. Ndiye mikangano imene tikulimbana nayo, zinthu zimene tikuziona kuti zikhala mayankho, ndiye kutchukitsa ndi kumveketsa ndi kuteteza zipembedzo zathu. Koma ambiri amene akuchita nkhondo yoyeretsa zipembedzo akukanika kuchita nkhondo yoyeretsa mitima yawo. Ambiri amene tikuchinjiriza atsogoleri a mipingo yathu tikukanika kuchinjiriza choonadi mkati mwa moyo wathu. Ambiri amene tikuteteza ndi kuyeretsa kapena kusesa machalichi athu kuti aoneke amya okhonza kuchita zonse, amene timatcha kuti koma choonadi chili kwathu. Tikukwanitsa kuiteteza mipingo, koma tikulephera kuwina nkhondo yosamalira chikumbumtima chathu, yosamalira moyo wathu weniweniwo, umene pobwera Yesu sakutenga chigulucho, koma akutenga iweyo ndi gulu limene lamvomereza iye pa ntchito zakuchita kwa tsiku ndi tsiku m'moyo mwake. Tikuphonyachi ndicho chimene chikatipangitse kulowa kumwamba. Tagwirachi ndi chimene chikutiperekeza ku gahena, chimene ndikuchitcha kuti tili pamalo onyamukira koma sitikunyamuka. Yesu pamene akubwera awapeza ambiri ali m'ma airport onyamukira, ndikunena m'mipingo, komatu mmenemo sadanyamuke chifukwa vanthu akonda kuyeretsa. Tamverani okondedwa, tili nawo anyamata amene timacheza nawo, ndimachita naye chidwi mkulu ameneyo. Amandiwuza kuti wagwirapo ntchito ku airport zaka pafupifupi 13, akugwira ntchito ku makampani a ndege, koma iyeyi sadakwereko ndege. Wagwira ntchito 13 years ku kampani za ndege, koma sanakwereko ndege. Ndikuganiza kuti chinthu chimenechi ndi chimene chikuchitikira akhristu ambiri amene akugwira ntchito ku makampani wopita kumwamba, koma kumwambako sadzapita. Akugwira ntchito ku makampani wopita kumwamba, koma sadayamba alandirapo zakumwamba. Akugwira ntchito ku makampani onena za Mulungu, koma za Mulunguzo sadazilandirepo. Chotero mu uthenga wanga uwo woyambirira mmawa uno, ndikungochenjeza mopanda malemba, kuchenjeza mopanda kupita mbali, kuchenjeza mopanda kuzibakira pa malemba osogozedwa pakukonza chipembedzo chathu, koma kungowunikirana poyera ndi kunena kuti ulendowu umene tikupita kumwamba tsopano, Mbuye wathu Yesu Khristu amene anabwera ku dziko limene lili lapansi kudzafunafuna chotayikacho napita kumwamba, tsopano Yesuja wasala pang'ono kuti akabwere kuti akaweruze dziko limeneli, kotero kuti inuyo abale ndi alongo, uthenga uwu mmawa uno ukupangeni kuopa Mulungu ndi kuzindikira kuti choonadi cha Mulungu chikufunafuna kuti inu ndi ine tikhale okhulupirika ndi kulowa mu ufumu wa Mulungu. Nditapemphera nawe m'bale amene chikumbumtima chako chikukuwuza kuti ukugwira ntchito ku kampani yopita kumwamba, koma kumwambako sudzapita, kodi ungandilole kuti ndipemphere nawe pakanthawi kochepa aka, amene ukudziwa kuti uli ndi uniform yonse ya ku airport mpaka chidindo cha ndege chili pa mtima pako, koma mu ndegemo sudaulukeko ndi ndegeyi, ndipo ukudziwiratu kuti lerolo patakhala kuti pali ulendo wonyamuka kupita kwa Yesu, ineyo simpita nawo, nditsala? Ndipemphere nawe. Ambuye Mulungu wakumwambamwamba, mmamawa uno pemphero lathu lakadzutsa ili, tikupempherera abale ndi alongo amene akugwira ntchito ku makampani wopita kumwamba, koma kumwambako sadzapita nawo chifukwa sanakwaniritse zinthu zimene zikadawathandiza kuti akafike mu ufumu wa Mulungu, sanakwaniritse zimene zikadayenereza kuti pamene mukubwera mwatenge. Uchimo wachita mkati mwawo, Mulungu mwakhululukire. Kuziyenereza kwachita mkati mwawo, Mulungu mwakhululukire. Iwo akayang'ana kutchuka kwa zipembedzo zawo, iwo akayang'ana kutchuka kwa azibusa awo, iwo akayang'ana kutchuka kwa zozizo zakutchalichi kwawo, akumamva kuti akunyamuka, koma tumutati mwebwera lero sakwera ndegeyi, chifukwa inu simufuna wopita pa airport, koma okwanirisa zipangizo zonse zomuyenereza munthu kunyamuka. Mpingo wa Mulungu, Ambuye Mulungu kumwamba, tithandizeni pa mpingo wathu kutichitira chifundo. Munchitira chifundo msungwana, munchitira chifundo mnyamata, muchitiranso chifundo ine, ndatumiki tonse ndi anthu tonse amene timasenderasendera kufupi kwa zimene zikuchitika za Mulungu, koma sitimachita za Mulunguzo. Sitikuchita za inu, tikuchita zathu. Tangokhala na akalata otiyenereza ndi kukhala pamalo pakuti anthu akamaona nkumaona ifeyo. Mpingo wa Mulungu, Ambuye Mulungu kumwamba, tichitireni chifundo ndi kukhululukira mbaleyo, kukhululukira mlongoyo, pamene inu Yesu Khristu mukusala pang'ono kubwera ku dziko lapansi. Pemphero langa ndilakuti mpingo wanu ukafike kumwamba, mpingo wanu ukalowe mu ufumu wa Mulungu mopanda munthu wina aliyense wotilepheresa, mopandanso chilichonse chotilepheresa. Pomaliza, Ambuye, mkati mwa pemphero langa muyike kulimbika mtima kuti iwo anthu akakwanitse kugonjetsa chimo. Muyike kulimbika mtima kwa msungwana uyu, kwa mnyamata uyu, kwa abambo ndi amayi awa, kuti mkati mwawo mukhale kulimbika mtima kugonjetsa tchimo, kuti mmene tikuyendera pafupi pakubwera kwanu, anthu anu apite chitsogolo. Mmene mizimu ya mitundumitundu ikubuka mdziko kuchita nkhondo ndi anthu anu awa, Yehova, nawonso mwapase mphamvu kuti akagonjetse. Mu dzina la Yesu Khristu tikupemphera, amen.